Tipra Motha Korbuk Block Committee ni chaitokmung sapung hapung nukjagwino tongo. Nukjak phiyokha haini hai cha salni sanjao Korbuk bisingnino Isasori ADC village ni Kalmohon parao kaisa kokpirmung panda. Chwng Tiprasani bagwi se khanangwi ekmatro. Kokpirmung pandao manjakha Korbukni kwcham MLA Purbo Mohon Tripura, Tipra Mothani kwcham General Secretary Sanjoy Manik Tripura, Korbuk Block Committee ni Vice President Ham Singh Reang, Korbuk Block Committee ni Joint President Jonomoni Tripura songni logeo TWF ni Central Committee ni Secretary Anarji Devi Tripura. Tei kokpirmung pandao BJP yakarwi Tipra Mothao haphaimani bo nukjakha. Borokni o chaitokmung baino phainai Bidhan Sabha chongmario Korbuk Tipra Mothani yaphao phainai hwnwi salaijakmani bo khwnakha lukurokni thanio. Teibo kwbang updates mana bagwi kwrwngwi tongdi. Korbukni simi sakni koktwma thumnai iNews. Tripura no chwng kisa slogan ni bisingtwi chwng tabuk bono lamjak suknai. Takhuk Nityaranjan Tripura no chwng khabai khubai lamsogo. Takhuk Nityaranjan Tripura no chwng khabai khubai lamsogo. Takhuk Nityaranjan BJP yakarwi Tipra Motha bana rok phaimani chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Bubagrani chubachu bai chwng Greater Tipraland nalainai. Bubagrani twi tongwi chwng Greater Tipraland nalainai. Bubagra ayuk lokthung. Takhuk Nityaranjan Tripura BJP yakarwi Tipra Motha. Ani tongo. Ses ani muitu manwi chuknohao tei waisa tongthokmani hwnwi bahakao ang. Jottoni chaya, ani bagwi dukho, ani bagwi eto je bipod, bokhai. Paithoni simi o bipod tongkhai ang jedin theke BJP ticket manwi, BJP ni moti gotio tongwi, 4.5 bochor porjonto je dukho, jontrona, norok jemon buk khaimani hai ma tongmani, aiboni hai dukho ar kwrwi.